Qalu da'u lana. Napada makkedasi ritu, qalu, pada makkedasi wawanna Nabi Musa, "Ud'u lana rabbaka yubayyin lana." Ya, addararingekki, pudangngi ri Puammu. Puangngi ri Puammu, addararingeng ri Puammu, napannessangekki ma launuha, aga warnana balona iyaro sapingngero. Maga warnana ero sapingngero meloi gere. Ya. Qala, makkeda Nabi Musa, "Innahu yaqulu innaha baqaratun." Napudangnga, makkeda Nabi Musa, ya, makkeda Nabi Musa, majeppu ritu Puang Allah Ta'ala, majeppu ritu Puang Allah Ta'ala makkedai, "Innaha baqaratun." Iyaro balona sapingnge, iyaro balona sapingnge, safra'u, maunyi, ya, maunyi. Iyaro balona sapingnge maunyi, maridi, faqi'ul launuha, ya, maridi, maridi corana, maunyi macora, maunyi macora balona. Tasurrun nazirin, manyameng nyawana tau mitengnge. Ya, tasurrun nazirin, manyameng nyawana tau mitengnge. Ya, jadi ini adalah jawaban dari pertanyaan pole ku bawanna Nabi Musa, iyaro wettu nengka tau mate, melo irisseng makkeda niga to mpunoi ro to matewe ro, makkeda Nabi Musa, "Ya aggere sapikko. Ya aggere sapikko." Gangkanna makkutanai wawanna Nabi Musa, "Saping aga?" Ya, yang pertama kemarin itu, iyaro sapingnge de namatoa, de to namalo ladde. Ya, de namatoa ladde, de to namalo ladde. Ya. Sapi, tanda-tandana sapingnge yang kedua, jadi makkutana si wawanna Nabi Musa, "Iro sapingnge saping aga?" Ya, saping aga ro sapingnge ro? Pannessangekki. Makkeda si Nabi Musa, "Napudangnga Puang Allah Ta'ala." Ya, pura palettuki makkeda ero Nabi Musa, ya, bercakap-cakap dengan Allah. Sipabbicara Puang Allah Ta'ala, Kalimullah. Iya Nabi Musa makkutana ku Puang Allah Ta'ala, makkutana sanaseng awakku, saping aga? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Pudangngi wawammu." Makkeda ero sapingngero, sapingngero pada ulawengnge. Pada ulawengnge tappana. Ya, narekko irita ero monyi, pada ulawengnge. Narekko irita ero sapingngero, manyameng nyawana temmitai. Ya, biasa kita mita saping, wae kanja paga bulunna. Makkeda ero saping wae kanja paga bulunna, manyameng irita. Ya, sama ini. Magi na manyameng irita, nasaba monyi i, pada ulawengnge. Ya, pada ulawengnge ero tappana ro, pada ulawengnge warnana. Jadi narekko irita ero, ya makanja irita. Ya, makanja irita warnana. Iyenaro sapingnge, persyaratan yang kedua, ipudangi, ya, agasenna, wawanna Nabi Musa, nasaba makkutanai. Benengnge de nakkutana, ya, nulle kapang sembarang mo sapingnge, tapi maraja kutanai. Ipudang sisengngi. Nanti yang ketiga ini, nanti ayat selanjutnya, ya, ayat selanjutnya nanti itu, oh, makkutana si, saping aga ero? Ya, saping aga? Ya, ini pertanyaan selanjutnya nanti itu pada ayat yang ke-70. Ya, ayat yang ke-70 nanti itu hampir sama, sama ini redaksinya, wettunna makkutana ummana Musa makkeda saping aga. Ya, nanti dijelaskan lagi, ya, pada pertemuan selanjutnya. Mudah-mudahan nawerengngi Puang Allah Ta'ala lampereng umuru, kita akan teruskan materi kita ini. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.